Norok bihas. Borok pura bangjak. Bomo hai khe cement o it kabo hinwi bono khosawi twi khaikha. Hasti puila. Hasti puila hwnkhe borok it chomwi tonmani borok saimaya. Haino hai phaijak tini oro it cherai bwsarok kabo tokthorok pungo hwnwi naina hinwi phaimani eko naidi norok. Tabuk joto pal khe no nailai tongo, hihi. Nai naidi, BBI batani, BBI batani it, hinkhe norokno srai srai khe no phunuk tongo mampli, pura markha it ni markha bo phunukjak. Tabuk chwng oro phaiwi miyani hoite news rogo bo rijak. Abono eko chwng naina hinwi phaijak tini ang niji so baithang bwtwi hinwi naina hinwi phaimani eko norokno phunukha pura tabuk naidi norok mangpili bwtwi. Horicharan Chukpara o Tulasikor ni bazar kisa tiya light rok bo. Tabuk to onek borok phaijak. Borok prai borok no phai nai tongo. Yang rok pura borok rangsa tinoi tebo phaijak tabuk. Nai tongdi komono je pungo hwnwi komoni it eko tulsi riwi, glass o twi riwi, hinkhe rang rok riwi, khulumwi thango je khulumnai ate hai choli tongo o jaga o. Je mani nai ba ta. Je mani nai, hinkhe norok mani ya khe to mani ya, bises khe khe to phaiya. Tobo norok phai nai khe mano amo hai. Takhuk rok twi chwng nai tongo. Ha? Jat. Rang rok. Phai no phaikha o jaga o eko. Rang rok berajak. Tabuk ka. Ha? Chwng phaisok paijak o jaga o it kabo hinwi khwnawi. Amono bahai khe kap kubui da kap chwng news o nukmani bisingtwi phaisok paikha o jaga o. Hinkhe kubuino kabo, sarigo hwnkhe kabo twi o chomkhai. Hinkhe oro tabuk rang rok riwi je khulumna muchungnai mansi hai rok khai khulumlai thango ate hai rok, mairang rok berajak. Rang rok rina bagwi. Mansi rok khaina khe khaimano. Mansi rok khaina khe khaimano ate hai khai takhuk rok tei oro chwng phai naiphaimani chwng ate nuk phaikha. Hinkhe amoni bagwi no norok bo phai naiphaimano o jaga phaiwi. Phunuknai chwng tabuk. Norok nai tongdi tabuk nokno chwng phunuknai. O it eko BBI, BBI ni bwlwi na, BBI batani it tumani, gari ekta tuthania kaisa no amo hai it mankha jaga o. Hinkhe o it no norok Ishwar bai twidulwi swnamjak. Buma bupha Ishwarni twidulma bai swnamjagwi buma buphani nangsarmani bisingtwi o pobitro hao yakhaiba o prithibibo chwng manob jibon jormo wngo khapangni takhuk tei bukhuk song. Phiyaba obo hwnkhe Horichu kamini takhuk Rajesh Debbarma mungwi, Horicharan. Horicharan da? Horicharan Chou kamini takhuk Rajesh Debbarma khoroksa Tiprasa hapangni bwkhaktwi de yakhaiba bo khobjagwi phaimani tam batani wngkha mo jaga o? BBI batani. Phiyaba lukurokni bwskango o it sound wngmani, waisaba toktwi toksani khorang, waisaba chwrai bwsani khorang, waisa baksa bo sao faltu, saboni kok kubui wngnai. Swrangchadi TV channel oro simi ya, kwrwng kwrwng thaiono obo hai mangpili tisai phaimani. Eko chwng tabuk chomwi nainai. Twiyo it chomlaijak tabuk o jaga o ang. Salo to pupung pupung ya saimaya ko. Salo khe pungya. Salo khe pungya. Chwng dak try khailai tongo. Joto it no. Sanjani sarikni 6ta o hwnkha khe pungkho. Chwng tabuk duborni 11ta tam tongo. 11ta tammani jora o khe pungya. Chwng sarigo next pupung pupungya ang sarigo teisa phaiwi nainai. Norokno kaham khe phunuknai sarigo. Tei next video norok nuknai sarigo pupung pupungya. Tinini tabukno chwng check khailai tongo. It salo kaitor pungya, it pungya. Tabuk kaitor pungya, dak salo pungya hinwi salaio jotono. Sanjan jora khe pungnai. Tabuk try khainai chwng. Salo hwnkhe pungya hwnwi tabuk o jaga o it chomlaijak takari o. Horni 7ta digi khe pungya. Horni 7ta digi. Koita dige rok phung? 7ta. Miya bo phungo. Miya phungo koi din kha man mani mo? Robar ni hoite 3 din. O jaga o wngya salo khe. Nugwi mankha norok tulsi boklaijak, rang beralaijak o jaga o. O rang le saborok bera phaimani wngkha kaka? Abo jera lukurok naina phainai rok borok puitu sawi bera ta rang no. Kunu manusik da khai khala? Manusik le khakhai khakhai ang bo saimaya, abo khai khulum ta borok. Khulumbo. Khulumani mangpili rok chwng o jaga mang phaiya phano rang rok berajak mankha. Haini bagwi manjak. It pung tongo tabuk. Tini tei check khai nokha. Miya khe absa kwlaikha bo. Eko tabuk khe pung tongo. Ta khe tokto pung tongo it. Tini tei check khai naikha. It pung tongo. It pung tongo ke, tokto pung tongo, tabuk tokto. Tei kuni khe pungya. Absa kwlai pungya kon sari. Absa kwlai rok bo pung phumo. Iko mo it ni langma phai. Ko sari bui kharani khnari kare. Yang tei tong phai yang tei. Miya bo yang tei. Ko sari. It pung tongo. Absa kwlai khe tang pungya khuba. Tei kaisa it naharla thana. Tei kuni tubra kita hamna chore. Tu balti o sob pungya bole. Aro twi habu jate. Kok ta sade ko. Ni kusu kati chana na. Tamo ti sene ni. Ta toksa pungsa. Miya te khorang na tor. Tin ke tamsa khorang chikon khala. Thaka. Tei kuni pungno nai na. Thagra kha, ekta bot paigra kha. Duita, duita. Duita da paikha. Duita. Yak lama horo. Ai kising tongo. Ikon kada bul bul phaya. Pung de. Dai, dai phai no ka. Tan ko, tan de.